Karom ton maliatum, pasipini litum Nepal alam le pai chetan pon nang arni wang litum me thang der alam chetan pon onglo. Si Nepal long elitum thek ponong lo haladak itip rada tum ki thur penajok zenji pulo risoi jang sam thur pak penamat hadak a prime minister PM Oli phan bangke hadak ar plung phit. Ar plung phit penajok nona bangke kimi nang klang thu alok. Home minister ke command loma pongte DJ wala DJ road bang. Lapen ke prime minister ke ilitum katu kawesta me chini lo alang li ke nud rapper singer bedang pulutang te non malom alun ke na tum same chini po athe awe asur awe yarawa awe yeah रक्षा गर्ने जति सबै चुटिया छन् नेता जति सबै चोर देश लुटी खाछन् आमाको साडीमा कटु सोची मुतिरा छन् खाने बेला एक गर्ने बेला फुटिरा छन् कांग्रेस नेमाले नाउबादी सबै मिली घुमी देश खाऊ बाडी हामी la sona bang phusi nona bang ke hada ke prime minister nang man lo setame ilitum thek ponong lo social media long ponoyat ponon akachilar bang thep pik posipu piniar ni radatum penangana tumaning kang saching kaching samsitamit dopik lo lapen ke ka testifies tamit dopik lo athe kopi polo plotang te ilitum chini ponji alangli balensa alangli ke order pilo je minister atum lapen ke official arleng ke theke the atum ansitame asomar phan ke private school padun long le government school se padu nangji puselang like pulo athe people of lotang te nangli tuma somar nangli tuma lengke thela pen ke officer tumyo sinali tuma somar government school ong padun hai he lotang te rada tum ko puson lonte government phana ningke che thei ke la pen ke private school or government school phan ko puson lonte ningke che thei ke pusepu la pen nangli tum sitame ningke thei ka we ong se government school ong toidun hai hede lobo pusepu la se private school ong toidun lab lobo athe people of ong te government school ke meme punang litum government school ong ke luthan the pula bang son ning ke do kok penejok senang litum private school ong toidun lablo punang litum somar tum phan pu selang li pulo la pen ke reform to alang li order pilo strictly jenang litum officer somar tum an la pen ke minister somar tum an stame government school ong se padun po private la padun ong lelo an lob lodang te litum adet chelar po pu selang li pu la pen a jok nona bang ke asomar tum han anstame government school ong si admission ke anang chon thu pro lo athe people of pongte halada prime minister genji prime minister balensa alang li pensi order pitelo la simang humi me ahok pet alam ke kalang aho alam mang ahok pet ke athe people of pongte ili tumalong stame dopik lecturer atum punon professor atum punon minister atum punon asomar ke private school long lok sik padun government school long padun ai he kopia pose padun ai he det plotang te government school phan aning ka che the ka we pose government school padun ai he det private school padun lap lakya hok ili tum kadu ka westa mi chini jong hele lo thek bang non professor non alang li government school e padun ai he somar dum phan kona lo pong te private si toidun che hadak jong hele nam so non pasila bang so hi na lang matha dam et muthi dam et pen se reform man lo lapen ke rada tu maning ching sam piklo posipu lapen ke lancho takali lang alang li penang anak kimang do thulang piluma pongte VIP system abang kalang li pavir det lo posipu VIP system VIP treatment company bang yong sinania a meeting dunji aleng ke theyong sinani meeting dunji pong telang li tum business class ektom akemi ke me kangjang private si chi reserve ponji asila high sitami pavite lo alang me na ma sitami rong alu ludam si adon si humri dam lo posipu election high tet alang li PM mandat a pisitami तू हम जिंदगी बना देवी तो हम तोरे जिंदगी हम 1% हम देना ही नहीं हो दे security tight security alang long ave pusepu alang long ektom security mesen ave amena masi alang li arat tum penda mathur pung masi security ave pin men arong namlo humri dam lo adon kupipi makis sungalam chingki damlo posipu lapen kelang lia ko puthot dopik lang la puson tak tak reforms kewan ko piloma plotang te police atum han sitame alang li piloma bongte ar lengke thegari aphanan sami ke check ye phan permission pidelo posipu ar lengke thegari tum han ansame minister lewang non even prime minister lewang non nang tum gari ye bangke check do nang ji puselang hin pen authority pidelo posipu lapen ke lancho takali lang jong ar lengke theatum alang tum kaduk kabisi tami property bangke patulong le pusipu alang tum long ko ana property doma ko ana hajar crore ma
alang tum public social media long paklang nangji posipu website long alang li tum che post nangji lapen alang li tum patu long le pin alang tum rat phan che paklang nangji posipu la son se alang li claim lo athe people obang te politician tum lo bang te tangka kang hu tangka kapang lim lapen ke tangka ke patu so do pik la so pena poselang li si reform ke wan je phananing hanglo je arling ke the tum phan rada tum phan aning ke the ke pa do je phan posipu alang li rada tum aphan alang tum ko anma property along le phelang ke do che paklang lap nang ji pusi alang li hen pen hukum pilo la pen ke private hospital long sitame hada ke plang tum phan choche posipu kiddu ka tum phan sitame 10% ke bed thik pinang ji posipu ke plang atum phan dep thik pi choche ra kiddu ka phan sitame along tena private hospital sitame 10% ke thik pinang ji puselang hen pen hukum pilo la pen ke alang li rong ar lu atok lu kilu dam sitame la security ave pipo se kilu thailo penang ana tum pulo alang li ke ka phere ave people opong te corruption claim play report corrupted leader kali de report se phere re delo pusipo plus penang ana tum ke pulo non owe kimia tuma kama tha lapen owe kimia tuma ke mang ke lake owe kimia leader si chini chot posepo owe kimia leader si chini chot ha koman tu ne ha ko asar bura tum ke lake li tuma ke mang lapen li tuma kar I ke nang chini nelo posepo lasi inut prime minister lapen leader plotang te alang li soning posepo balensa sonang ji posepo alang li ke claim rada tuma ke mang non akimi risoi jang tuma kar I alang li chini la pose alang li lahai ke claim ke me perfect lo posipu la chot takali alang li me thanga det an so se ka paching thuri la pen ke to war ke pang theria phan sita me alang li mang lo posipu la pen claim ta claim lo posipu alang li ni pharoi siang bong pen se penang ane pachune ji pusia ke mang do la se alang li to war punon ka duk ka venon alang li ke pang thira sai sita me cheng pon tang lo posipu penang an alang li tum official website ching pulo la pen ke ki chun tang son an ke hadak paklang pon bom lo posipu la pen ke claim helang hor mu ana bang ke hadak ra tum phan pachini pon bom lo posipu lahen lo la pen kelang li penang an ke online penang an asai ke online sinon ke digitally si patang lap lo posipura da tum phan line ki ding line long ki dun nang ji la puson akam avelo posipu people obong tenang li train ticket le book ji ajar le claim ji sitame online ben sira da tum phan facility pi lap lo posipu lakhe ku people obong te lakhe inut zen ji a prime minister posi non akimia generation atum ku pi makar I la pen ko puson si det suli nang ji ma alang chini per posi la puson ke claim lo posipu lasti dera long leader plotang te non ke suliwoi kopima non ke pho kopima la chini do nangji posipu la pen ke risoi jang to makemang kopima hala sitame chini do nangji posipu an lo pong te dera bang ke ching thur thek po pose hala dakara ta to pinan to bang ke chepaklang dun lo setame criticism bang ke alang li sitame jok je non headlang alang li ke prime minister ang hoi tame kangi setame criticism bang ke jok je athe people ma plotang te tum thek ponoi Nepal a YouTubers koson me ho pokhrel pone opinion men sitame alang li criticize lo alang li phan je penang un criticize lo penang un pulo la pen ke hala dakang tonan sitame dokok posipu alang li penang un labang so balensa ke claim ke chok che thek ponong se penan criticize lo posipu amen ke rosan pokhrel po alang li YouTube channel do nali tu YouTube long samiri download pong te long ji alang li penan criticize so la pen ke ka criticize ot kali kang tona son an sitame dokok posipu la pen ke balensa piso phan an sitame dak one that posipu alama long amase la bang so pena jok penang analang li phan FIR pilo la pena jok FIR pi pen la phan police atum panep check lo la si dak pena ala te criticize lo freedom of speech puke konar lo posipu prime minister ke claim sami non helang sitami non het ke claim chot sitami la anja kong che paklang munira tum phan freedom of speech bang ke pipedet posipu pipedet non ke youtuber phan sitami hemgang samphap thot posipu pena tum bang pulo kang tona re la ke freedom of speech kali posipu freedom of speech puke kang tona phan kali alang li kang tona posi mission olang li paphonang bu tum sitame pinang do la selang li non hes prime minister ke chulang sitame dera bang ke li tum pinang analang li tum der bang ke ka reforms tek ponong lo ajar le punon criticism bang ke la ke dovek komunit han anutin phan ke ning pang sampedon e aposi sitame criticism do positame alang li ke claim bang ke pinang tum bang ning ro dun chobo alang li tum det ka pang thir pen chenglok la pen ke officials la pen ke minister tum somar tum han an sitame government school long patoi dun lap an lo plotang te minister atum sitame la bang so school phan chelang don po posipu la se mesen lo la se ilitum bharot long sitame la puson ke Charli do neng do piklang athe pi pon ma bong te ilitum thek pon long aleng ke the dum do pik minister dum do pik asumar atum phan government school long toy do nai he na hok sitame ilitum thek pon long la ke ilitum reality lo donatum ilitum accept senon sitame la ke ilitum thek prok la thek prong alam lo
itum imek hini pen enu hini pen kan tu kawe itum ke thek prong alam lo lake semoga bang jelang ani seli tum chini dun po kwan tong la alang tum thang dia da phana lang claim pi thegi ne paching thori ne lake monilina update pon thu bom po pinie bang thek pen la se je than pon chop po kardom